takes the ball forward. Tá obair agus néistíocht mhór dinta gan áir a fiú le fást agus forbartí na rugby seachtar an taobh na man le chéad a bliana nó sa tír agus tá an ragad deoar nó barúd. Plúr na man ó chuile cheard an tír a chur bar feabhse go scilíne fiscá staide bhíbhem le lia an grúpas láidir a bhí riamh ag tíir seo sa gód áire úd. Clufa tá sacht tifriil go deimhin an gná rugby. Tá bhád níos mó spás agat gan áras agus tá an luas níos mó do bhhair sin is tócha, do bhhair go bhfuil níos mó spás le clúdú agat i ré an cluiche agus níos mó cuimhlinn persanta beagání, mar tá an spás sin agat agus bíon an líróid agat beagání níos mó ná míon nuair tá tú gimmart ar an clíán le na cuaigigí nó mar sin de. Gyd i fe'n chreich na ffyr yn ban na tír seo sa séw hot ag corn an dawn i San Francisco miúil Chicatche. Tá siad a gomíocht is a cariacht gorilta leis na fórne smó ar an ard an is airde go dawnda an World Series. I tris fil an Australia Journas áit a chreich na siad sa garú hot an torras sár fós at a baintach riamh acu. Fiúmar lán sásta leis an deir seachna bhíaging ó héh éimeart agus rudí le fiosú gan daut ach tá míad ag dólaráid ganis chun buineáil ar gan céad comórtas eiles an Siopáin agus is tócha tá an muín sin a going an féin agus in chalíne tá timpplaring agus is tócha sin an bringlód nó an tura atá is tábhachtí doing ag an amseo an comórta sin a bhua amach is más féidirling ach gan daut buineáil an. Grúpa teán olbhíonach é Geoff is dúr Anthony Eddy agus Stan McDowell agus tá sprichan na móra eile amach rompum líana agus súla acu cáiliú den chéad ó riamh leis do chlufaí Olympacha Tokyo na bliana sé thugging. Seoíonn bhíon istáchtaí is tócha ó héh áit áil sna cluichí Olympacha, so tá midna ag tá sin mar bringlód a going ar fád an seo agus sin an rud atá míid díortha go thomláin intí. Tá glór seans a going bhaint amach ach tá sé díon crua tá anamíocht an sin idir na fearnacha. Ba siad greach siúlach leis a seo go campísa agus mórcha mórta seachas a teapáin i Canada agus a bhrank a seo go mí meheh.